Nou, dat vind ik super. Super. Dat, eerst eigen, maar eerst eigen bevolking, mensen en kinderen en zo. En, dat, en dan mag je naar een ander denken. En een ander denkt ook niet aan ons. Nee, ik had er niks van mij gekregen. Jo folgje it net echt? Nee. En dat is misschien hiel dom, mar dat boeit my net. Nee, dat bin ik al wol kwyt. Mar dat is al sa lang lyn. En zeg, omdat wy al faker wer stimd ha, dan uh, stean je dêr net by stil. Ja, oan de iene kant fyn ik dat wol goed dat se mear eh, rûmte meitsje foar de Nederlanners. Dat dy ek syn hun eigen plak krije. En ehm, nou, ik snap wol dat der eh, wol plak moat wêze foar asylsûkers. Mar uh, sy moatte wol mear útsykje welken dat echt it nedich hawwe. No, dat fyn ik wol goed. Jawol, fyn ik wol goed. Ha jo ek op PVV stimd? Ja, hè? Ja, seker. Minder asylsikers, romte foar de boeren, 130 kilometer yn 'e oere op 'e sneldyk. Ja, my wol. Ja, my wol. Ja, it is gewoan in hiel oar belied. It is in hiel oare kant op. Ik, ik wol even sjen wat se betocht ha. Mar uh, dat se derút kaam binne is al in, in keunst op sich natuerlik. Ja, it hat lang duorre. Hat lang duorre. Ja, we ha einlik wat net. Ja. Dus uh, ik hoopje dat it uh, hun goed giet. En wêr, wêr hoopje jo op? Uh, stabiliteit. En de halvering fan it eigen risiko? Wat seit jo dat? Dat fyn ik ek goed. Dêr wit ik alles fan, dus uh, ja. Dat fyn ik ek goed. Foar jo giet, lykas Geert Wilders sein hat, it sintsje skinen. It sintsje skinen, ja, hè? Ja.